Tutvustame teile elektroonilise sigareti SkySmoke EgoTank System ehk EgoTi stardikomplekti. EgoTi e-sigareti stardikomplekt sisaldab kasutusjuhendit ning tankatomiseerijat ehk aurustit. Liitiumioon akusid. Komplektis on kaks tugevama võimsusega akut. USB-laadijat, mille abil saate laadida akut arvuti USB-väljundi kaudu. Tavavooluvõrgu seinaadapterit. Ning viite korduv kasutatavad paakpadrunit. Tähelepanu, stardikomplektis olevad paakpadrunid on tühjad. Selleks, et saaksid kasutada e-sigareti EgoTi, on vaja akut, atomiseerijat ja tankpadrunit. Esmalt ava paakpadruni tihend. Täida paak e-vedelikuga. Ja aseta tihend tagasi algsele positsioonile. Siis keera akut kella liikumisosuti suunas atomiseerija ehk aurusti külge. Ning seejärel lükka paakpadruni atomiseerija külge. Nüüd on sinu e-sigaret kasutamiseks valmis. Pea meeles, EgoTi e-sigaret töötab vaid siis, kui vajutad nuppu. Hoia nuppu all mahvi ajal ning pärast mahvi vabasta nupp. Tulemus on parim, kui tõmbate rahulikke ja pikemaid mahve. Õige tarbimise puhul väljub e-sigaretis suures koguses auru, mis meenutab tavasigaretile iseloomuliku suitsu. Pidage meeles, e-sigareti atomiseerija ning paakpadrunid on kulumaterjal. Kvaliteetne e-vedelik tagab atomiseerija pikema eluea ning ei oma negatiivset mõju teie tervisele. Teie poolt tekkinud küsimustele saate vastuse SkySmoke kaubamärgi ametlik edasimüüjate juurest.